Hola Julián, ¿cómo estás? Espero que súper bien. Hoy día vamos a activar nuestras manitos, ¿ya? Para eso las vamos a poner adelante estiradas, muy bien estiradas, una arriba de la otra. Apretamos y soltamos. Apretamos y soltamos. Muy bien, apretar y soltar. Las vamos a llevar a nuestra carita para hacernos un cariñito. Así como si nos aplicáramos una crema. ¿Viste? Ya. Ahora que nos activamos, vamos a hacer la actividad de hoy, que es repetir sonidos. No vamos a usar ningún implemento, solo nuestras manos y algunas partes del cuerpo. ¿Ya? ¿Quieres intentarlo? Mira, tienes que poner mucha atención. Vas a escuchar y vas a repetir. Empezamos. Repite. Vamos a hacer otro. Repite. Ahora lo vamos a hacer con una parte del cuerpo, pero despacito, ¿ya? Para que no nos duela. Con nuestra mano al brazo. Repite. Con nuestra mano lo vamos a hacer otra vez. Repite. Bien, ahora esta manito la vamos a llevar a nuestra pierna. ¿Ya? Escucha. Repite. A ver, otra vez. Repite. Muy bien, Julián. Ya, espero que te guste la actividad y lo hagas muy bien en tu casa. Me puedes mandar un video con tu actividad. ¿Ya? Un besito. Chao.